reka nsubire ndabaramutse ntanabahe ikaze mwese banyweye iwacu mubana natwe kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri nombo n'ishapure yacu kandi yanyu ya isitivi nizere ko mwese mumeze neza dore inkuru yihuta cyane kuri generale arenga iyo yahora yahorare umushyikirangajwi wa mbere w'uburundi aho apfungiwe mu ibohero ryangwazi ntiyorohewe turaza kubaha idonido kubiri ko birashyikira generale arenga yome Bunyoni n'abandi bose bavugwa muri dosiye ya generare arenga iyo mwe bunyoni n'izindi nkuru mwagiye muranyegezwa inyuma y'ifungwa rya bunyoni haravuzwe ibitari bike kubona arenga iyo mwe aho ari igihangange umujenerari atawundi amusumbya ipete mu burundi yambitswe menote yambaye impunzu z'abanyororori ibintu byateye ubwoba abatari bake agace rero kabamwe mu basenidede efudede ndetse n'ibyo baba bigiye gukurikira inyuma y'imfungwa rya jenerare arenga iyo me bunyoni abarundi babirindiranye ubwoba bwinshi turaza kubaha idonido kuri izo nkuru zose ndetse n'ibiriko biravugwa kuri uyo jenerali yome bunyoni n'ibiriko biramushikira mu ibohero aho apfungiwe abategetsi boba bariko baratinyiki turaza kubabwira amakuru yo mwibanga twamaze kwegeranya kuri jenerali yome bunyoni Nabahaye ikaze rero menyese mugiye gukurikira zino nkuru twabateguriye nanizera ko mwamaze gupyonda kuri sabuswayibe aba ko mushobora kubikora mukanasangiza bagenzi banyu zino nkuru tuba turi ko turacisha kuri n'umbanisha kuri ctv umunota ku yundi mbere y'uko tuja kuri generarengi yomibunyunika tubanze tubashikirize inkuru y'umubabaro ivugwa mu cankuzo hari umukukuruke koroneli Henry frere Manish, eh, manisha akaba yaraye agandaguwe koroneli do police Henry frere manisha akaba yaheruka gukukuruka mu gipolisi inyuma y'imyaka akora mu mabi akaba rumwe mu bahejeje muri promotion ya kabiri ya enapo kuwa mbere uheze igenekerezo ry'umunani z'ukwezi kwa gatanu bibiri isaha zitatu zirenga z'umugoroba mu gihe yari avuye mu kirabo atashe koroneri manisha yarishwe n'umuntu yamukubise ikintu mu mutwe ikiziga cyiwe cyatowe muri karitsiye kigwati ku mugwa mukuru w'intara ya y'acankuzo bamwe bakavuga ko yakubiswe inyundo mu mutwe abandi bakavuga ko yakubiswe inkoni umuhungu yabyaye hanze ntiyamwemera jean paul manisha ni we yamutabarije ubugambere umuhungu yabyaye hanze ntiyamwemera jean paul manisha we yamutabarije ubwa mbere, ariko kandi ni we yaciye ahagarikwa mu mvu z'amatohoza umuhisi akaba yari afitaniye amatati na nyina w'uwo muhungu mu bihe nk'ibyo bakaba rero bihambaye ko hokogwa amatohoza nyayo ntibibe ibyo gukwegera ko koroneli henry frere manisha akaba yavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana icenda mirongo icyenda mirongo itandatu na gatandatu ku mutumba wa kunyonzwi ni muri zone kavumu komine rya nsoro mu ntara y'igitega yaba muri karitsiye mutakura aho ku murwa mukuru w'intara ya karusi by’ukuri yoba yarishe uyu mukukuru mu gipolisi cy’u burundi amatoza arakwiye gukogwa maze akamenyekana iby'urupfu rw'uyu mutama tukiri ko turavuga ku nkuru zitari nziza hari imbonerakure haruna Mustafa musitafa Ruyigi yanyurujwe igitega hakaba hari abakuru menshi havugwa ku nyirizwa ry'iyo mbonerakure haruna Mustafa akaba yari umwe mu ndongo z'izi mbonerakure mu ntara y'uruyigi akaba avuga avuka ku mutumba murehe komine ruyigi mu ntara y'uruyigi mu kazi ka minsi yose haruna musitafa yahora ari umushoferi muri kopeke ruyigi ariko haraciye igihe yirukanywe kubera ingorane afitaniye n'abarunguye umugambi ese ni mu ntara y'uruyigi mustafa akaba afise imyaka mirongo itatu n'itanu arubatse afise ingozi ibiri n'umubyeyi w'abana batatu nk'imwe mu mbonerakure zikomeye mu ntara haruna Mustafa azi amabanga menshi arimwo n'amabi yagiye arakorwa mu ruyigi inkokonyereza abantu haraciye igihe azanye umugore wa kabiri vyamuteje ibibazo bikomeye kubera izindi mbonerakure zimwagiriza ko yazanye umugore wo mu muryango wa magi barankitse arongoye mezo Sharomo kuva ubwo haruna Mustafa yaragiraniye amatati akomeye na jerari barutwa nayo arongoye de mu ntara ya rugi co kimwe n'izindi ndongozi mu mbonerakure abo bose bagiriza Haruna na musitafa ko amena amabanga y'amabi akorwa muri iyo ntara maze akayahamagi barankitse jerari barutwa nayo akaba yavuye afatisha Haruna mustafa. na mustafa arafatwa arapfungwa hose akaba yagirizwa kumena amabanga ubutungane bwaramwejeje arekuwe acaja kuba mu gihugu cya Zambia muri nyakanga 2022 na mirongo yari yagarutse mu gihugu yinjiriye ku mupaka wa gasenyi mu ntara ya canguzo kandi yarahawe ibyangombwa byose ifatwa rya haruna Mustafa uyu haruna Mustafa akaba yari yashikiye muri hoteli vila dubayi y'igitega uyu munsi isaha zibiri z'igitondo niho haza imodoka kamyoneti dubure kabine toyota hirikisi yera y'ibiyo bitabona ifise imparati ti ea ubusa mirongo itanu karindwi imodoka yavuyemwo abagabo babiri bambaye impuzu zisanzwe ariko bafise inkoho za pisto hamwe n'abandi babiri bambaye impuzu z'igipolisi hoba hariho abandi batatu basigaye mu modoka bashyitse baza babaza icumba mustafa ayemo baragenda bamukura mu gitanda akiryamye bamuzana nabi mu modoka baca bagenda bamwicaye ko mu majambo bamubwiye aho bamufata harimwo ayateye ubwoba nk'uko amasoko yacu abivuga wa muhemu wakoranye n'abatutsi ingo tuje kubagirira ibisiga ni amajambo akomeye cyane ati wa muhemu wakoranye n'abatutsi ingotuje kukubagira ibisiga ayo ni amajambo yavuzwe nabo bamutwaye abamutwaye nta mutahe berekanye ariko bavuze ko ari muri documentation abiwe bakaba babajije mu gipolisi no muri dokumantasiyo igitega bujumbura barabura ubu bari mu bwoba bwinshi cyane kumva atana hamwe bemera ko bamufise abiwe batinya ko ashobora kwicwa basaba ko nimba haro na Mustafa afise ivyo yagirizwa yo yojanwa imbere y'ubutungane akisigura imodoka twamaze kumenya ko ikoreshwa n'uwutwara iperereza mu ntara ya ruyigi eriyezeri mani rambona akaba ari imodoka yatwaye uyu haruna abamufashe rero akaba hari ubwoba ko bashobora kumugirira nabi amakuru yandi ku ifatwa ryiwe tukazagaruka ko mu makuru yacu yo hanyuma tuve kuri izo nkuru zitari nziza tugaruke nanone mu ibohero rya ngozi ahafungiwe jeneral arenga iyowe mibunyoni n'izindi nkuru zivugwa kuri jeneral arenga iyowe mibunyoni arenga iyowe mibunyoni ingozi ntabwo yorohewe habe na gato amategeko ngo ategerezwa kubahirizwa mu ikorwa rya dosiye ya bunyoni ariko nanone mu itangazo ryashyizwe ahabona kuri uwa mbere shyirahamwe rukirisu ryiyamiriza ihohoterwa rya kiremwamuntu akati burundi rigasaba abategetsi b’u Burundi hamwe n'umupfasoni arongoye ubushikiranganzwi bw'ubutungane ko ihagarikwa n'ikorwa ry'idosiye y'uwahoze ari umushikiranganzwi wa mbere ya rengwiyomibunyo n'ibyokorwa mu muco yubahirizwa ry'amategeko amategeko agenga uko imanza zitohozwa cyane cyane mu bijanye n'imfungwa rya shyirahamwe riharanira agateka kazina muntu rikorera hanze y'igihugu rivuga ko ritewe impungenge n'imyitwarariko y'abegereye arenga iyo mibunyoni ku bijyanye n'ihohoterwa ashobora kuba yaragiriwe akati burundi ryibutsa ko umugenzo wo guhohotera ubuzima bwa kiremwamuntu ari icyaha gikomeye mu mategeko y’u Burundi. Igitabo byaha kirabihana mu ngingo yacu y'amajana abiri na gatandatu gushyirika ku majana abiri na cumi na rimwe niko ryo shyirahamwe rishimangira ryo shyirahamwe risaba ko ubuzima bwose baga arenga iyo mibunyoni bukingirwa uburenganzira bwo kugenderwa n'umuryango wiwe uburenganzira bwo kuronswa bumuburanira hamwe n'uburenganzira bwo kuronswa umuganga ngo butegerezwa kubahirizwa ryo shyirahamwe isaba umurwi senidehashi umurwi w'igihugu ujejwe agateka kazina muntu gukurikirana no gutangaza ku mwanya ku mwanya ibiriko ko birakogwa kuri iyo dosiye kugira ngo utange umuco ku barundi n'abanyamahanga ku bijyanye n'uko iyo dosiye iriko iragenda. Ku iragenda amabi muri bibiri na cumi na gatanu akati burundi hamagarira gufata nkama aka karyo mugusaba ubutungane kuri leta y'uburundi shira hamwe ryemeza ko general do police aleng yume bunyoni yari kuva ku nsinzi ya senidede fdde muri bibiri na umwe mu bihangange by'ubutegetsi bw'umuhisi umukuru w'igihugu piyeri nziza kandi ko yagize uruhara runini cyane mu gukubagura abatavuga rumwe n'ubutegetsi muri bibiri na cumi na gatanu bivuye ku kindi kiringo ciyamirijwe cy'umuhisi umukuru w'igihugu nkurunziza arenga iyo mibunyoni yarengukishijwe kuri uyu wa mbere imbere ya sentare ntahinyuzwa kugira ngo igire icyo yishikirije ku kijanyi nuko hapfungwa by'agateganyo c nke ari kugwa by'agateganyo ubu yahoze ari umushyikiranganzira wa mbere yaciye arungikwa ubwo nyine mw'ibohererekuru mu buraruko bw’u Burundi. ibyaha bitanu biramwagirizwa hakaba harimo guhungabanya umutekano w'igihugu guhungabanya ubutunzi bw'igihugu kwironderera inyungu zidaciye mu mategeko gutunga ibigwanisho atabifitiye uruhusha no gusuzugura umukuru w'igihugu arenga iyo mibonye unihagaritswe ku mirongo ibiri na rimwe ndamukiza uheze ibanga ntangere inyuma y’indwi ari mu kinyegero arenga iyo mibonye ni ahapfungiye mu ibohero ry'inguzi arakomerewe cyane amakuru ahava arateye ubwoba kandi ntahumuriza aho lengi yome bunyoni ari amerewe nabi cane amakuru ava mu bari muri ryo bohero avuga ko arenga yome bunyoni ubuzima butifashe neza mu makuru yacu yo hanyuma turaza kubaha idonido kubiriko biriko birashikira lengi yome bunyoni mu bohero rya ngozi ndetse n'ibindi byinshi mwanyegejwe biriko biravugwa cyane kubegereye uyo yahoza ari umushikiranganji wa mbere w'uburundi nimuje kure mukanya turaza tubaha ido nido ku birashikira general arengi yomi bunyoni myohero rry'ingozi